Les anciens du village disent que les créatures du grand fleuve ont leur loi, toujours reconnaissantes des bienfaits et vengeresses des torts. Il y a 15 ans, mon père a trouvé un poisson doré échoué et l'a ramené. Cette nuit-là, ma mère rêva d'un éclair d'or entrant dans son ventre. Réveillée en sursaut, elle accoucha de moi. Adulte merci, jouant près de l'étang. J'ai vu un grand poisson noir sur le point d'avaler un petit poisson. Vite, j'ai lancé mon harpon et crevé l'œil du poisson. Je pensais que ce n'était qu'un souvenir d'enfance ordinaire. Jusqu'à une nuit profonde 5 ans plus tard, sous la pluie, on a frappé à ma porte. Un vieillard trempé, en haillons noirs se tient à la porte. Son œil gauche est un trou béant. À ses pieds une flaque d'eau nauséabonde. Il ouvre une bouche pleine de dents. Son œil unique me fixe intensément. Il y a 5 ans au bord de l'étang. Tu as sauvé une carpe dorée. Tu t'en souviens? Serais-tu le petit poisson? Je suis le poisson noir dont tu as crevé un œil. Je suis Menki. Il y a 15 ans, mon père a trouvé un poisson échoué au bord du fleuve. Cette nuit-là, ma mère a rêvé qu'il devenait une lumière dorée. Au matin, l'or dans l'eau disparut. Puis je naquis. On dit que j'ai un destin dur. Tuer mes parents. Mes parents moururent tôt. Je restai seule, servante, au village de pêcheurs. Peut-être ce rêve étrange. Je suis un être aquatique pur. À 10 ans, un soir, je jouais près du ruisseau froid. L'eau calme a soudain bouillonné. Un petit poisson doré nageait vers la rive. Derrière lui, un monstre noir, une énorme carpe noire au croc, ouvrait sa gueule pour le dévorer. Le petit Jean va mourir. Sans réfléchir, j'attrape le harpon de mon père. Je le lance de toutes mes forces. Un bruit sourd. L'eau devient rouge son. Mon coup de harpon, en plein dans le mille. Elle s'enfonça dans l'œil gauche du grand poisson noir. Le poisson noir poussa un hurlement semblable à un pleur de bébé. Sa queue énorme battait follement la surface, soulevant une gerbe d'eau de plus de 3. Il se débattit un instant. Son œil vénéneux unique me fixa d'une haine féroce. Puis il baissa brusquement la tête, échappe au harpon, plonge dans l'abîme. Le petit sauvé. Faible sur le sable. Je cours vers lui, dans mes mains. Lave la boue de sa plaie. Bientôt, ce petit a repris vie miraculeusement. Il s'est frotté à ma peau. Puis d'un bond, il a plongé dans l'eau. À l'instant où il a disparu, un claquement sec a retenti, laissant une écaille brillante, dorée et translucide comme une pièce. Depuis ce jour, cette fée est devenue mon objet intime, attaché aux manches par un fil rouge. Plus étrange encore, quand je me change ou cueille des lotus au bord du fleuve, je voyais toujours une ombre dorée, rôder sous l'eau. Je jetais des miettes. Il remonte pour manger. S'il y a un courant dangereux, il me soulève doucement sous l'eau. Il devient mon complice le plus secret. Mais ses jours s'arrêtent à mes 12 ans. Le petit prince disparaît. J'appelle en vain au bord. La rivière reste stagnante. Mon cœur est vide. Chaque jour, broderie. Puis cherche la tour. 15 jours plus tard. Pluie d'automne fine. Le ciel s'assombrit tôt. Je ferme la porte. Un vieux pro soudain s'embrume. Sous l'auvent de ma chaumière. Il est trempé. Vêtu d'une cape noire en lambeaux. Le dos voûté. Le plus effrayant. Là où il passe. Des flaques noires d'eau moisie et de poissons morts. Une idée me frappe. À la faible lueur de la bougie, je vois le visage de la vieille. Son œil gauche est un trou sanglant, rempli de filaments blancs. Son œil droit bombé étrangement. La pupille réduite à une fente fine. Elle me fixe intensément. Une froideur sinistre et rancunière. La vieille ouvre la bouche, montrant des dents jaunes, pointues comme des scies. Sa voix racle comme du gravier. Il y a 5 ans au bord du lac, tu m'as crevé un œil. Sa voix devient soudain stridente. Une forte odeur de vase m'assaille. Aujourd'hui, je viens réclamer ma dette. Je suis glacé de peur. Je recule de plus. Je claque la porte en bois. Je tire le verrou fermement. Je m'appuie contre la porte. Halte. Le silence dehors est terrifiant. Juste le bruit de la pluie. Longtemps après, je regarde par la fente. La vieille main a disparu. Une flaque d'eau noire est fétide. Et je ne sais pas. Ce n'est que le début des eaux noires du fleuve. Un matin, j'ai découvert avec effroi. Mon oreiller cachait un os. De tête de poisson noir. Terrifié, j'ai saisi l'os et couru chez le chef là. En voyant cet os, son visage a pâli. Son tabac tomba sur les briques. Tu as chauffé l'eau du fleuve pour la tuer. Maître Lin me tira dans la salle. Il verrouilla la porte. C'est un démon des eaux. Il vient pour te tuer. Je racontai comment j'avais tué le poisson noir. Maître Lin écouta, tremblant de rage. Tu pointes mon nez sans maudit. Petite tête folle va. Dragon, tortue, poisson, serpent ont leur pouvoir. La crevette que tu piquais, c'était le vieux démon du gouffre noir. Les noirs sont les plus rancuniers. À mort sans répit. Maître Lin insiste. Ne retourne pas à la hutte ce soir. Reste dans sa demeure. La nuit, un déluge. Je me blottis sur le lit de bambou, serrant l'éclat doré contre mon. À cet instant, un bruit visqueux résonne dehors. Comme une chose gluante piétinant la flaque. Puis merci. La voix rauque du vieil aveugle traverse les nuages. Rends-moi mes yeux. Paix de ta vie. Maître Lin se mord le doigt. Il enduit le miroir de bronze de son sang.
Il pousse brusquement la fenêtre. Oserez-vous nuire aux humains? Sans craindre le dieu du fleuve. Sous un éclair dans la nuit. J'ai vu le dehors enfin. A coupé le souffle net. Le vieux aveugle se tenait droit. La flaque reflétait le mur. Mais pas son ombre à lui. Et plus, sa tunique déchirée par le vent. Laisse voir sous sa peau. Des écailles noires et dures. Le vieux voyant mettre l'un inflexible, il lève la tête, pousse un rire strident. Alors je vous envoie tous au roi Jiangwei. Après merci, une scène effroyable survint. La poutre du hall suinta soudain. De l'eau boueuse et fétide coula. Puis merci, sur le rideau collé à la fenêtre, des marques blêmes et gonflées apparurent lentement. Comme si quelqu'un poussait dehors. Soudain, la fenêtre est crevée, un visage gonflé comme pâte, une face blême aux traits déformés. Coincé dans le trou du rideau. Ses yeux de poisson mort épient la pièce. Le noyer frappe. Il a ramené tous ses remplaçants maudits. Vieux rage. Il saisit un vieux couteau. La lourde porte cogne fort. L'eau noire entre sous la porte. Écoute, ma fille. Vieux m'attrape au col. Ses yeux sont résolus. Seuls les esprits peuvent calmer ça. Prends le gage et sors par la fenêtre. Suis le sentier jusqu'au temple abandonné de l'île. Peu importe les bruits d'eau, même si on appelle ton nom, ne te retourne surtout pas. Je ne pars pas. En pleurant, je tirai sa main. Maître Lin me poussa vers la fenêtre, son corps décharné. Serre l'esprit contre lui, par la fenêtre, plonge dans la nuit sans fin et les malédictions. Jamais couru si vite. Dans le vent et la pluie. Un bruit rampant glaçant. Ce son nous suit. Collé à mon talon. Comme si une main glacée et visqueuse allait me saisir. Sous la pluie, je plonge dans un champ de roseaux. Le terrain est un peu plus haut, sans eau stagnante. À quelques mètres devant moi. Un bateau en papier blanc glisse sans vent. Il rampe étrangement sur la terre sèche. À la proue se tiennent des silhouettes peintes en rouge. Vêtues de peau, hommes et femmes en papier. Au moment où je m'arrête, les figurines tournent la tête d'un coup. Leur visage blême fixe droit sur moi. Reste ici. Remplis l'œil du fleuve. Mes jambes flageolent. Je vais m'effondrer dans la boue. Et la merci. Les roseaux explosent derrière moi. L'énorme poisson aveugle jaillit de la vase. Avec un vent nauséabond. Il ouvre sa gueule pleine de crocs et fonce sur moi. Bateau funèbre étrange. Poisson noir géant derrière. Je fermais les yeux, désespéré. À cet instant crucial. L'éclat sur moi, ce gardien. Soudain brilla d'un bleu vif et sombre. Cette lueur brûlait comme un soleil. Le poisson noir à demi suspendu. Un cri déchirant. Comme heurtant un mur de flammes invisible. Retombe lourdement dans la boue. Et devant, l'étrange navire. La tempête de vent et de pluie. Quand la lueur bleutée surgit. Se figea net en plein vol. Dans les roseaux baignés de bleu. Ce monstre féroce. Qui voulait prendre mon étang, ce vieux poisson noir, tremble comme devant un dragon. Son corps énorme frémit comme un tamis. Plaqué au sol boueux. Sans même le courage de fuir. Dans sa gueule pleine de crocs. Des gémissements de chien errant la nuit. Dans son œil blanc restant. La haine avait disparu. Remplacée par une peur intense. Je m'effondre dans la boue, haletant à grands souffles. L'esprit dort sur ma poitrine. Brûlé comme du feu. À cet instant, derrière moi, la rivière Linchamp, rendue furieuse par l'orage, émet soudain un grondement assourdissant. Ce n'est pas le tonnerre, mais l'eau déchirée par une force terrifiante venue du fond. Puis merci, une colonne d'eau de plusieurs mètres. Une force immense jaillit. Dans le ciel, dans le geyser puissant, un grondement sourd. Un cri de dragon perçant. Retentit soudain, le cri cesse, la pluie devient poussière. La brume sur le fleuve se dissipe par une force invisible. Une silhouette élancée et droite se tient sur les vagues déchaînées et marche vers moi dans les airs. C'est un jeune homme en robe noire jusqu'au sol. Son visage est d'une beauté hors du commun. Ses yeux montrent un froid mépris pour le monde. Et dans ses longs cheveux d'encre, 2 cornes translucides, à l'éclat doré et nacré. Il n'avance pas d'un pas. L'eau sous ses pieds se fige en coton. Pour le soutenir, un misérable esprit centenaire ose toucher au mien. Sa voix reste basse, comme un éclair céleste déchirant les roseaux. L'énorme vieux poisson noir, à ces mots, cracha de l'écume blanche, frappant le sol de sa tête. Proférant des paroles confuses, l'homme ne lui accorda pas un regard. Levant nonchalamment ses doigts longs et pâles, il serra le vide. Ce vieux jade noir fut broyé par une force invisible. Sans chair ni sang, juste une odeur fétide. Anéanti dans la lueur bleue, caché près du fleuve. Les noyés prêts à frapper. Ce spectacle leur fit pousser des cris terrifiants. Ils plongèrent tous dans la rivière, sans jamais oser ressortir. Situation fatale, disparut d'un geste de sa main. Je m'effondrai dans la boue.
levant les yeux vers cet homme divin. Vide total. Il se retourne, ses yeux dorés d'un froid glacial. Dès qu'ils m'ont vu, toute haine et pression fondent comme neige. En douceur et tendresse infinie, il vient vite vers moi, sans aucun mépris hautain, sans craindre la boue. Il s'agenouilla devant moi. Il murmura mon nom, sa voix tremblait à peine sous ses lèvres. Il tendit les mains pour toucher mon visage souillé. Mais comme pour ne pas me blesser, il les arrêta en plein vol. Qui êtes-vous? Je me suis reculé. Ma voix tremblait. Il vit ma méfiance, une ombre dans ses yeux. Puis il dit doucement, il y a 5 ans qui entend. C'est vous qui avez sauvé l'esprit d'un marteau avec votre arme. Je suis Luo Xuan, je suis en retard. J'ai écarquillé les yeux, regardant l'esprit qui luisait encore sur ma poitrine, puis ses cornes de dragon sur le front. Incrédule. Tu es le petit esprit d'autrefois. Tu es devenu dragon. Luo Xuan n'y tient plus. Il prend mes mains glacées. Sa paume est très chaude. Un flot de chaleur coule dans mes mains. Chassant le froid de mon corps. Sans ton sacrifice d'alors, je serais mort chez mon père. Quand ta mère t'a porté, l'esprit entra en lumière pour protéger et contenir ton sang dans s'être trop puissant. Tu es né avec une aura qui domine les aquatiques. Ces 5 ans, j'ai puisé dans ton souffle pur lors de tes combats près du fleuve. Pour franchir la porte du dragon il y a retour au rivage. Son regard était dévot comme pour son seul dieu. J'aurais dû venir plus tôt. Mes nouveaux dragons, j'ai dû ancrer ma paire. Le fléau noir en a profité, pour te déranger. Je mérite la mort. Un vrai dragon. Vous vous excusez devant une mortelle. Je vois sa culpabilité. Ma peur s'évapore peu à peu. Mais soudain, une vision horrible frappe mon esprit. Maître Lin est chez lui. Je saisis la manche de Luo Xuan. Luo Xuan, je t'en prie. Sauvez le vieux Lin. Il s'est sacrifié. Pour bloquer la porte, Luo Xuan me prend dans ses bras. N'aie pas peur, même le roi des enfers ne l'aura pas. Avant qu'il finisse, je n'entends que le vent siffler. Tout devient flou. En un clin d'œil, Luo Xuan me tient, posé dans la cour du vieux Lin. La cour est en désordre, la lourde porte du hall est en miettes. Je me libère de lui, et je fonce dans le hall. Sous des planches brisées, j'ai trouvé Maître Lin. Il était couvert de sang, ses mains maigres serraient la machette émoussée. Le miroir de bronze sur sa poitrine était brisé. Il avait les yeux fermés, son souffle était presque imperceptible. Réveille-toi. Il s'agenouilla lourdement par terre. Pleurant à chaudes larmes, Luo Xuan vint près de moi, s'accroupit. Son doigt tendu tel une flèche. De son doigt perla une goutte de sang vrai rougeur à l'odeur étrange. La posa doucement sur le front du vieux. Ce sang vrai pénétra la peau du vieillard. Miraculeux. Les blessures de Maître Lin guérissent à vue d'œil. Son teint blafard redevient rose. Son souffle faible devient fort et régulier. Son corps humain est rongé par le sable et l'eau. J'ai protégé son cœur avec du sang de dragon. Quelques jours suffiront, et prolongera la vie. Luo Xuan me rassure doucement. Je vois Lin se rétablir. Les nerfs tendus toute la nuit finissent par céder. Tout devient noir. Je tombe en arrière. Pas de sol glacé. Je suis tombé dans un doux parfum d'eau. Avant de m'évanouir, j'ai ouï Luo Xuan grave, à mon oreille, avec force et tendresse. Dors, réveille-toi. Désormais, ce monde est lent et sombre. N'osera plus te manquer. Ta vie est sous ma garde. J'ai fait un long rêve. Sans eau noire ni noyée. J'étais dans un océan doré. L'eau sentait le santal. Une force qui me convient. Une puissance longtemps vénérée s'agite. Un long chant de dragon à l'oreille. Quand j'ouvre les yeux, je vois la poutre du hall chez Maître Lin. L'orage dehors s'est arrêté. Le soleil matinal entre en biais. Une voix grave résonne près du lit. Je tourne la tête. Luo Xuan assis sur la chaise funéraire. La pression d'hier soir. Ses traits sont doux maintenant. Me voyant réveillé, il pose sa tasse, s'avance vers moi. Il touche mon front. Froid parti. Tu vas bien. Doigt un peu froid. Regard soucieux. Recule un peu. Pensant à la nuit. Où il tua l'esprit. Bafouille. Je vais bien. Maître Longin. À ces mots. Luo Xuan baissa la main. Son regard s'assombrit. Il retira sa main. Recula d'un pas. Releva sa robe. Genou au sol. Je l'ai dit. Je suis celui que tu as sauvé jadis. Quel que soit mon niveau. Devant toi. Je reste Luo Xuan. Il lève les yeux. Obstiné. Une soumission presque instinctive. La vie d'un dragon ne sert qu'un maître et ton aura me fait plier de bon gré. Si tu me méprises pour mon... Je briserai ma voix. Pour redevenir un poisson du fleuve. Si tu m'appelles Seigneur vous me flattez. Un vrai dragon. Crains un titre si humble. Je le regarde. Mon respect devient un soupir. Je tends la main. Je tiens son bras. Lève-toi vite. Sans toi y est. Grand-père Lin et moi serions morts noyés. Tu es mon sauveur. Je ne te rejetterai pas. Luo Xuan se leva doucement. Son regard s'éclaira. Un sourire aux lèvres. Enfin réveillé. Un cri puissant vient du dehors. Vieux Lin franchit le seuil.
portant un bol de bouillon chaud. J'écarquille les yeux, stupéfait. Hier soir, violin agonie. Maintenant, son teint est vert. Ses cheveux gris blanchissent de noix. Il marche d'un pas vigoureux. 10 ans de moins. Votre santé, grand-père. Grâce au sang du Seigneur Liu. Il pose le bol de gingembre, puis s'incline devant Luo Xuan. Vieillard aveugle, ignorait le vrai dragon. Pardonnez-moi, Seigneur. Luo Xuan esquive la révérence. Dit-il calmement. Grand-père, ne dis que vous avez protégé Kuiwu hier soir. Cette goutte de sang est votre récompense. Pour remercier Kuiwu. Grand-père, l'un est avisé. Luo Xuan ainsi. Je compris son cœur. Tout pour moi. Il se leva en riant. Son regard mêlait respect et joie. Le bruit d'hier. Les villageois crurent à la colère du dieu. J'ai ordonné. Secret absolu pour Luo Xuan. Monsieur Lin murmure. Je hoche la tête. Un homme sans faute porte un trésor. Si on sait qu'un dragon me suit. Des ennuis sans fin. Après son départ. Nous sommes seuls, Luo Xuan. Je touche ma poitrine. L'esprit colle à ma peau. Je le retire. Je me tourne vers la fille et la transforme à cet esprit. Dois-je te le rendre? Luo Xuan regarde l'écaille. Sans bouger. Il s'approche soudain. Un doux santal d'eau m'enveloppe aussitôt. Ses longs doigts fins, sur le dos de ma main, remet l'esprit dans ma peau. Pas une écaille ordinaire. Luo Xuan voit grave rauque, fixant mes yeux sensibles. Dragon à écaille inverse. La toucher yeux clos. Cette écaille d'a, quand je quittais l'humain. Les arracher de mon cœur. L'écaille inverse. Je te la laisse. C'est te donner ma vie. Mon cœur sursaute. Mes doigts frémissent, comme brûlés par l'écaille. C'est trop précieux. Je ne peux pas. Prends-le. Luo Xuan serre ma main. D'un ton un peu brusque. L'esprit noir est mort, mais l'eau noire est au fond du lac Lin. De plus, ton souffle ancien refoulé. Ton réveil a commencé. Les folles du monde te prendront pour un festin. À ces mots, j'ai froid partout. Tu veux dire, ce genre de choses va se reproduire. Un éclat froid dans ses yeux. Vite caché par douceur. Il écarte mes cheveux en désordre. Je suis là, nul ne touchera un de tes cheveux. Luo Xuan me regarde. Il prononce son serment. Dès aujourd'hui, je reste près de toi en maître d'art. Si tu marches au jour, je suis ton nom. Si tu tombes dans la nuit, j'allume le feu du dragon. Les règles de l'Inkangjiang. Désormais c'est moi qui les fais. Dans ses yeux l'amour est déjà sans retour. Je serre l'anonyme. Mon cœur apeuré s'apaise comme par miracle. Je réponds doucement. Luo Xuan parle. Un éclat brillant jaillit du tronc doré. Il ne peut plus se retenir. Il me serre dans ses bras. Son menton touche mes cheveux. Un murmure de contentement. Mon 700. Ignorant notre survie inespérée. Au fond des gouffres du Linkang. Un gardien millénaire couvert de mousse ouvre lentement ses yeux écarlates, fixant la surface de l'eau. L'aura d'un trésor antique. L'odeur du Xinlo. Au fond de l'eau, un bruit de mastication inquiétant. Depuis que Luo Xuan a écrasé le poisson, le village a connu 3 jours paisibles. Le vieux Lin dit que c'est un signe du dieu. La foudre a tué le monstre aquatique. Les pêcheurs y croient fermement. Un hôtel au bord du fleuve. Remercié. Luo Xuan tient parole. Il enlève les griffes, met une armure noire. Reste près de Mahut en guerrier errant. Il répare mon toit. Fend le bois. Même en changeant le sable. Il était tel un dieu du sable froid. L'épée hors du bâton. Guettant l'eau avec méfiance. Les dames du village voyant mon beau garde disaient que j'avais de la chance. Me faisant rougir. Mais moi seul sais. Dans ce fossé se cache un vrai dragon capable de tout bouleverser. Chaque nuit profonde, je tiens l'écaille inversée sur mon. En voyant cette silhouette immobile dehors, une paix inédite m'envahit. Je croyais le cauchemar fini. Jusqu'au 4e midi. Un rare grand soleil de début d'automne. Soleil brûlant. L'heure la plus chaude. Je cousais un filet. Luo Xuan tenait le fil. Sa main s'est figée. Le poil noir devint un arbre d'or froid. Visant le fleuve Linkang. Quoi, sa température chute. Je serre le cœur, humidité lourde. Luo Xuan se lève. Il me tire derrière. Doigt long en l'air. Une épée bleue surgit du vide. Je suis son regard. J'ai eu un choc. Sur la rivière scintillante, un brouillard épais et blême s'est levé. Le brouillard semblait vivant. Le soleil voilé par un drap noir. Le village plongea dans une pénombre crépusculaire. Un bruit d'eau angoissant venait de la berge. Ma fille, Luo Xuan. Catastrophe. Maître Lin défonce la porte. Visage blême. Une chaussure perdue. Il montre la rivière. Voix tremblant. La rivière déborde. Glace en plein jour. Mon cœur bat fort. Je sors avec Luo Xuan. Du haut je regarde. Mes jambes flanchent. Dans le brouillard, l'eau bout comme boue noire. Elle submerge la digue, inondant le village. Dans l'eau noire, des ombres noires surgissent. Pas des poissons, mais des corps verts. Gonflés d'eau. Ils sont mutilés. En armures usées. Lames rouillées. Eau du fleuve. Vers le village. Soldats du jour. Esprit de l'eau. L'un assis par terre. Désespoir au sud. Pas le coup du poisson noir. Cela a réveillé le maître millénaire du gouffre. Maître, je regardais Luo Xuan avec effroi. Luo Xuan me serra contre lui. Le sable doré bouillonna. Un rire bref. Juste un cadavre durci 1000 ans dans le gouffre. Ce vieux poisson noir porte sa marque de pierre. Sans doute son chien de garde dans le fleuve.
Ce vieux poisson noir écrasé par Luo Xuan était un sbire du millénaire général aquatique. Frapper le chien, ce fléau millénaire des eaux, ose invoquer la glace dure pour massacrer tout notre village. Luo Xuan, tu as tué mon homme et pris son noyau. Aujourd'hui, je prendrai le sang de tout le village. L'aura antique de la femme près de vous. Pour mon œil d'eau, un bruit strident comme ongle sur verre. Une voix sinistre jaillit soudain du brouillard. Cette voix semble magique, me déchire les tympans. Le souffle coupé crache du sang. Mo Xuan stupéfait. Une main sur mon dos. Une pure énergie de dragon protège mon cœur. Il lève la tête. Rage et rire amer. Ses cornes de dragon percent son front. Une pression de vrai dragon étouffante l'entoure. Vieux démon, tes chairs pourries et cachées. Ose lui offrir un poignet brisé. L'épée d'orchidée s'envole. Devient un dragon de glace immense. Rugissant dans le brouillard. Boum boum, gèle sur son passage. L'eau gèle en un instant. Des centaines de soldats meurent sans un cri. Figé en statue de glace. Réduit en poudre sous le dragon. Mais le démon marin ne se montre pas. Caché au fond, il ricane avec même un vrai dragon. Tu viens de franchir la porte du vers instable. Regarde autour. Combien pourras-tu protéger? Je regarde, effrayé. Le dragon de glace est fort, mais l'eau et les lions sont trop nombreux. Ils envahissent le village partout. Les villageois hurlent au loin. Si Luo Xuan déchaîne son vrai dragon, il tuerait le lion d'eau millénaire. Mais ce hameau et ses centaines d'habitants disparaîtraient dans ce combat. Luo Xuan le comprend bien. Il serre les dents. Sa main crispée sur l'épée réprime l'envie de peindre. Monsieur Liu, pas de combat ici. Vieux-Lin trouve une force. Attrape la manche de Luo Xuan. Il Jiangxin, à 10 lits du village. Un temple du dragon abandonné. Là-bas, le sceau du maître dragon reste. Le vieux-Lin allaite fort. Il montre ma poitrine. La fille porte votre cloche inversée. Si monsieur l'amène à l'île Jiangxin, posez la cloche sur l'œil du sceau. On domptera l'esprit millénaire. Et on le bloquera dans son trou. Jiangxin Dao. Luo Xuan a un éclair. Il décide sur le champ. Il me bloque la taille. Me serre contre lui. Vous reculez les villageois. Je retiens ces sbires une demi-heure. La voix de Luo Xuan est glaciale. Une autorité indiscutable. Il baisse les yeux. Détermination et passion. Des hurlements glaçants. Je serre sa taille. Contre son torse chaud. Non, je refuse. Avec toi, toujours. J'irai le chercher. Je te mènerai dans cette forêt. Luo Xuan pousse un long cri de dragon. Il frappe brusquement du pied. La dalle se brise. Luo Xuan me prend. Il s'élance comme une flèche. Il plonge dans le brouillard de cadavres. Un vent sinistre hurle. Des mains putrides sortent du brouillard. Pour attraper nos chevilles. Luo Xuan libère une main, doigt joint comme une flèche. Il tranche dans le vide. Le feu d'orchidée explose, réduisant les cadavres en sang. Il marche sur les flots. Chaque pas transforme l'eau en glace. D'un bras il me tient, de l'autre il lance la lave. Il perce l'enceinte de glace dure pour ouvrir un chemin sanglant vers l'île. Alors que le temple du dragon se dessine, l'eau tourbillonne soudain, formant un grand vortex noir. Puisque vous voilà, restez donc ici pour l'éternité. Un cri strident. Au centre, une forme haute de 9 mètres, couverte de lourdes chaînes. Un garde aquatique terrifiant surgit lentement du fleuve. Ses 3 paires d'yeux rouges fixent Luo Xuan et moi. Un monstre effroyable, haut de 3 toits telle une tour, au cœur du tourbillon noir, couvert de poils verts comme des aiguilles. 3 têtes, vieilles mains, démons et poissons difformes. 6 bras forts serrent des chaînes rouges. Chaque chaîne porte un crâne blême. Une humidité écœurante. Verser le sang ancien. Verser l'élixir du dragon. Le crâne hurlant rugit de rage. 6 bras se lèvent d'un coup. Des chaînes lourdes et vénéneuses telles 6 pitons noirs déchirent-les, avec une force immense, de tous côtés vers Luo Xuan et moi. Serre-moi fort. Luo Xuan se fie. Il me plaque contre sa poitrine, face à l'assaut déchaîné. Son bouclier d'or ne recule pas. Il allume une rage de combat. Son épée longue devient un bâton. Des dragons coulent sur la lame. Un cri de dragon résonne. Luo Xuan marche sur un lotus. Il avance, en éclair son vers les chaînes. L'épée trace un croissant brillant qui frappe les 2 premières chaînes. Un choc métallique retentit. Des étincelles jaillissent. Ces chaînes qui coupent l'eau. Repoussées par Luo Xuan. Mais la férocité du millénaire dépasse tout. 4 autres chaînes comme un corps ancien contournent la lame d'un angle vicieux. Viennent droit sur moi dans ses bras. Il est futé. Il sait que mon point faible est toi. Une lueur dure dans ses yeux. Je pivote brusque. Je bloque les 4 chaînes empoisonnées avec mon dos. Un bruit sourd de chair déchirée. Mes yeux s'écarquillent d'effroi. Je vois 3 chaînes frapper le dos de Luo Xuan. La plus mortelle transperce son omoplate gauche. Du sang de dragon pur, rouge sombre. La robe suspendue se tinta. Le sang coula dans le fleuve. Je hurlai de douleur. Mes larmes coulèrent. Mon cœur saignait comme arraché. Ce n'est qu'une égratignure. Luo Xuan devint livide. Du sang coula de sa bouche. Sa main reste ferme. Il serre les dents. Chang Jian frappe en retour, coupant la chaîne à l'épaule. Le guerrier millénaire frappe. Il pousse un cri de joie. Le tourbillon noir s'en bat. Des noyés en sortent.
Il rugit et fonce sur nous. Luo Xuan halète fort. Il me regarde longuement. Son regard mêle attachement et résolution. Sa voix est rauque, avec un ordre sans appel. Cette vieille bête profite de l'œil. L'humidité ne tarit pas. Avec toi je suis gêné. On mourra tous ici. Je reste. Mourir ensemble. J'agrippais sa veste. Je secouais la tête. Luo Xuan haussa le ton. Ses yeux brillaient. L'îlot est en embuscade devant. Dans le temple du roi dragon, le sceau du maître spirituel. Tu fonces avec mon contre-esprit. Il suffit d'appuyer l'esprit sur le sceau pour couper sa source d'énergie. Luo Xuan ne me laisse pas contester. D'un coup sec, il me frappe une force douce mais irrésistible du dragon. Passeport doré translucide. M'enveloppe bien. L'instant d'après, il me jette vers l'île du fleuve. Va au centre. Ne regarde pas. En plein vol. Je me retourne, désespéré. Luo Xuan, seul son nez tourne dans les flots noirs. Le ciel tonne d'un rire de dragon. Cornes de dragon grandissent. Sa robe couverte d'écailles d'or. Il abandonne toute défense, prêt à mourir avec lui. Mi-homme, mi-dragon, il fonce vers la pierre millénaire. Mes cris noyés par la tempête. Le passeport doré me projette sur l'île. Sur la terre herbeuse. Le passeport se brise. Je me relève en titubant. Pas très loin. Un vieux temple en ruine solitaire. Au centre de l'île battue par la tempête. L'ancien temple du roi dragon en ruine. J'essuie la boue et les larmes sur mon visage. Je serre les lèvres. Je tiens fermement l'écaille tiède sur ma poitrine. Je cours vers le temple du roi dragon. Arrête-le. Tue cette femme. Les soldats d'eau ont deviné mon plan. Rire fou. Des centaines de noyés grimpent sur la berge. Ils me poursuivent à quatre pattes. Un noyer gonflé bondit sur mon dos. Ses ongles effleurent presque ma nuque. Au dernier moment, mon sabre antique émet une lumière dorée. Un bruit sourd réduit le noyer en sang. Protéger mon maître sans m'arrêter. Sur les branches mortes et les feuilles, je défonce la porte branlante du temple du roi dragon. L'intérieur est sombre et humide. Une forte odeur de moisi. Ni statue ni encens. Au centre, un sarcophage en pierre. Un puits sec sans fond. Le bord est couvert de motifs. Complexe en cinabre ancien. Mais maintenant, ces motifs sont recouverts d'une épaisse couche noire et fétide. Terni merci. Ce puits est l'œil d'eau du fleuve. Seau souillé. C'est l'œil du séisme du violet. Je me jette au puits, lève l'écaille inverse pour la planter au centre. Au moment où ma main touche le sang noir, un souffle glacial terrifiant jaillit du fond, comme une main géante invisible. Heurtant le mur du vieux temple, mes entrailles semblent se briser. Inutile. Du puits monte la moquerie du gardien millénaire. Le seau est souillé par le sang de 1000 victimes. Toi, simple mortel, tu espères la réactiver. Assieds-toi sur mon fou. Je me relève avec peine. La tête me tourne. Par la porte en ruine, je vois la bataille sur le fleuve, très violente. Luo Xuan est toujours bas, mais il était déjà blessé pour me protéger. Sous l'assaut continu de l'énergie des soldats millénaires. Père du terrain. Un grand bruit. Luo Xuan est frappé à la poitrine par la chaîne. Tombe comme un cerf-volant brisé. S'écrase lourdement sur la rivière. Éclaboussure partout. Je crie de tout mon cœur. Il ne peut pas mourir. Il vient de franchir la porte. Un brillant avenir. Ne peut pas mourir ici pour moi dans cette... Je fixe l'épaisse couche de sang noir au-dessus du puits. Soudain, les paroles de Luo Xuan me... Quand ta mère était enceinte de... Ce manager a absorbé la... En réalité, c'était pour protéger et contenir ce sang ancestral trop... Le dragon osseux règne sur toutes les eaux. Soigne le dur et le... Son sang vrai dompte toute malice temporelle. Dans mes yeux brille une détermination. Je titube jusqu'au puits sec. Sans une hésitation, je ramasse un éclat tranchant. Je me lacère le poignet gauche. Douleur vive. Le sang jaillit aussitôt. Je tiens mon poignet en l'air. Que mon sang tombe goutte à goutte sur l'écaille de dragon qui luit dans ma peau. Par mon sang, je scelle le vent du dragon. Je serre les dents. L'écaille ensanglantée. Enfoncée au cœur du seau souillé par le sang. Quand mon sang toucha l'écaille au seau, une pression terrifiante inconnue brisa ma prison endormie depuis 15 ans. Éclata soudainement. J'entendis un rugissement de dragon ancien et majestueux retentir au fond de mon âme. Une colonne de lumière sombre et éclatante jaillit du puits sec, transperçant le toit du temple du roi dragon jusqu'au ciel. La neige noire se dissout en fumée sous la pression du souffle du dragon ancien. Les runes de Sina. À cet instant, brillent d'une lumière éclatante. Ah non impossible. Sang ancien vrai. Comment as-tu le sang du dragon ancien? Sur la rivière, la pierre millénaire si féroce. Au centre du seau réactivé. Sans la pression du sang profond. Comme vidé de toute force. Il pousse un cri déchirant. Son corps énorme rétrécit vite. Après avoir épuisé sa force, il s'effondre au... Ma vue s'embrouille. Avant le noir total. Je vois l'ombre ensanglantée courir vers moi comme un fou. Un noir sans fin. Je croyais plonger dans le sang et l'aura.
Ce corps mortel irait au gouffre. Âme dispersée. Dans ce gouffre chaotique, je n'ai ressenti ni froid ni silence. Un flux puissant et pur merci, depuis mon poignet gauche, envahit mes membres. Cette sensation, comme si un souffle de dragon reforgeait mes os. Je t'interdis. J'entends le cri déchirant de Liu Xuan, sa voix pleine d'effroi et de désespoir. Une goutte brûlante tombe sur ma joue. Avec un fort parfum de sang j'ouvre les yeux brusquement. Je vois le visage pâle de Liu Xuan. Couvert de sang et de saleté, il me serre fort. Ses yeux dorés si doux sont pleins de sang rouge. Des larmes d'or coulent. Sa robe est trempée de sang. L'épaule gauche saigne encore. J'ouvre la bouche. Ma voix n'est plus si faible. Une étrange sérénité et pression émanent. En me voyant réveiller, Liu Xuan tressaillit. Une joie folle brilla dans ses yeux. Tu n'es pas mort. Tant mieux. Lui, un vrai dragon capable de soulever les mains, ressemblait à un enfant retrouvé. Il enfouit sa tête dans mon cou. Tout son corps tremble violemment. Je lève doucement la main pour caresser son visage ensanglanté. Au moment où je lève la main, je reste figé. Mes mains, autrefois rugueuses à force de travail, sont devenues blanches comme le jade. Sous la peau coule un éclat or sombre discret. Ce qui m'étonne, la blessure au poignet gauche, profonde jusqu'alors, est déjà guérie, ne laissant qu'une marque sombre comme une ancienne fusion. Éveil vrai, brisé puis reconstruit, c'est 1000 ans dans les yeux. L'énergie yin ne m'a pas tué, mais a réveillé. Le dragon ancien endormi 15 ans. Assez parlé, même un dragon d'esprit, même un sang ancien. Vous allez tous mourir pour mon œil d'eau. Soudain. Un cri soudain du puits profond. Un hurlement très venimeux. Ce vieux guerrier millénaire, bien que détruit par le souffle du dragon, il a eu la ruse extrême d'attacher son dernier souffle à une chaîne noire pas encore fondue. Cette chaîne au poison mortel sort comme un serpent. Il jaillit du puits à une vitesse terrifiante, droit vers le dos de Liu Xuan. Pour protéger mon cœur avec son souffle de dragon, il avait déjà épuisé sa force et gravement blessé. Il ne peut plus esquiver. Une lueur de désespoir dans ses... Il se retourne brusque, vouloir de ta chair, pour encaisser ce coup fatal. Tu crois que je suis un bon Harry? Mon regard s'illumine. Une rage et force inouïe jaillissent du fond du cœur, juste avant que la chaîne ne perce Liu Xuan. Je m'arrache de ses bras. Corps vif comme un spectre. Se planta devant Liu Xuan. Yeux de Liu Xuan exorbités, hurla de terreur. Misérable charogne, ose toucher au mien. Je criai froid. Sans reculer j'avançai. Il tend sa main gauche marquée du dragon d'or. Et attrape à main nue la chaîne noire empoisonnée. Le poison cadavérique touche ma peau, comme neige au soleil. Se dissipe en fumée noire. Je ne ressens aucune douleur. Mais la force des os supérieurs en moi trouve son exutoire. Impossible. Toi, un mort, comment pourrais-tu attraper mon sceau millénaire à l'autre bout de la chaîne? Le cri incrédule du guerrier millénaire. Je lève doucement la tête. Dans mes yeux d'un noir profond, deux lueurs divines, d'un or sombre et éclatant, je le sens bien. L'eau du Kangjiang et du ciel affluait vers moi. Dans mon sang. Je tire la chaîne. Une force immense arrache soudain. L'âme noire au bord du puits. Arraché vif. Je vais te montrer, vieux démon, ce qu'est la vraie puissance du dragon entier. Je claque des doigts. Ma main gauche pivote brusque. Un éclat d'or sombre le long de mon bras. Tel un dragon furieux, hurle le long de la chaîne. Mais la force n'est plus mortelle. Elle écrase tout avec une terreur immense. Aïe aïe aïe. Grâce, mon Dieu, l'âme du lion touche le souffle ancien. Elle hurle 100 fois plus fort qu'avant. Il lutte pour fuir vers l'œil d'eau. L'aura dragon sombre l'étreint. Comme un corps ancien. En un clin d'œil, l'âme du millénaire guerrier. Et sa chaîne d'acier. Sous ma force dragon antique. Ne furent que fumée. Dissipée dans le ciel. Pas une miette. Avec la fin des guerriers. Le fleuve perd son soutien. Reflux rapide. Le brouillard se dissipe. Le soleil revient au temps. Sous le soleil, auréolé d'or pâle. Tel un être antique inviolable. Derrière moi la voix faible de Liu Xuan résonne. Je me tourne, l'éclat divin s'efface peu à peu. Retrouve sa clarté d'avant. Je le vois effondré au sol. Couvert de sang Liu Xuan. J'ai le cœur serré. Viens vite. Serrant son grand corps contre moi. C'est fini. Le vieux monstre est mort. Je caresse ses longs cheveux. D'une voix douce mais ferme. Liu Xuan s'appuie sur moi. Ses yeux dorés. Il me fixe, dans ses yeux. Plus de choc et de profond respect. Il semble encore. Sous le choc de mon coup dévastateur. Ton sang ancien s'est éveillé. Murmure Liu Xuan. Un sourire amer est fait. Ma vie dépendra de toi. Désormais, je crois. Tu te sens humilié d'être protégé par une femme. Je hausse un sourcil et lance en riant. Liu Xuan secoue la tête, sérieux. Il serra ma main bien fort. Puis posa sa joue sur ma peau. Comme une bête sans griffes. Douce et soumise, sans peine. Sa voix est héros.
mais pleine de joie. S'incliner devant toi. C'est dans la nature des dragons. D'être protégé par mon maître. C'est le plus grand honneur de ma vie. Je le vois si docile. La force née de l'éveil du sang. C'est dissipé. Je te ramène à la maison. Je l'enlace fermement. Luo Xuan s'appuie sur moi. Je le soutiens hors du temple. Au soleil, l'écaille d'or sur mon cœur. S'unit à l'anneau sombre à mon poignet. Je sais, dès aujourd'hui, je ne suis plus celle qui se cache. La fille du pêcheur trempe. Je porte Luo Xuan blessé, sur la rive durcie après la marée. Je rentre pas à pas au village. Le village a retrouvé son calme. Les maisons lavées par le fleuve sont abîmées. Mais l'aïeul Lin a évacué à temps. Les villageois sont en hauteur derrière. Pas trop de blessés graves. Quand Luo Xuan et moi sommes arrivés au village, les villageois cachés ont montré leur tête. C'est la fille qui... Et le jeune Luo Xuan. Le vieux Lin tient sa canne. Soutenu par des jeunes, il s'est approché vite. En voyant nos habits couverts de sang. Surtout en voyant l'aura sombre qui émane de mon front. Le vieillard tressaille. Une crainte incrédule traverse son regard. Ta manière de parler, balbutie le grand-père Lin. Il s'apprête à se courber. Je le retiens d'une main libre. Ma voix douce mais ferme et sans appel. Le vieux monstre est remonté. La paix revient à Lin Kangjiang. Luo Xuan est gravement blessé pour le... Je dois le ramener pour le soigner. Les villageois entendent ce... et s'écartent d'eux-mêmes. Leurs regards vers nous sont pleins de gratitude et de vénération. De retour dans la hutte modeste, je dépose Luo Xuan sur le lit de bois. Sa robe noire est trempée de sang de dragon. Raide et dure. La plaie à l'épaule gauche transpercée par une chaîne empoisonnée. La chair autour est noircie et retournée. Une odeur fétide de fumée noire sans dégâts, sans l'aura du vrai dragon protégeant son cœur. Pour un monstre ordinaire, il y a longtemps qu'il serait liquide. Luo Xuan détourna faiblement. Il semblait refuser que je voie sa mine pitoyable et laide. Ses yeux dorés montraient une pointe de dépit. C'est laid. Ne salis pas ton regard. Pour la première fois, je me suis rendu d'un ton impérieux sans réplique. Luo Xuan tressaillit. Il obéit et se tut. Tel un faux fautif. L'air penaud et soumis. Je pris une bassine. Je pris une inspiration. Posai mes mains sur ses épaules froides. Un déchirement. J'ai déchiré sa tunique sans hésiter. Découvrant son torse puissant mais balafré. Ses blessures profondes me serrent le cœur. Je retiens mes larmes. Je sais, ce n'est pas le moment. Je suis le maître au sang de dragon ancien. Je dois sauver mon dragon. Ça va piquer un peu. Tiens bon. Je murmure. Puis je ferme les yeux. J'invoque le souffle du dragon ancien. Une lueur dorée sombre naît dans ma peau. Ce souffle est pur et fort. Mais sous mon contrôle il devient doux. Ma main chargée de souffle du dragon se posa doucement sur sa plaie noircie. Le souffle ancien toucha la blessure. Le poison millénaire dans sa chair. Trouva son ennemi juré et poussa un rire strident, avant d'être chassé en fumée noire. Luo Xuan gémit. Ses muscles sont tendus. Une sueur froide perle sur son front. Mais il serre les dents. Sans un cri de douleur. Ses yeux dorés fixent mon regard sensible. Une obsession et un amour qui glacent le sang. Crie si ça fait mal. Quelle arrogance. Je maniai le souffle du dragon pour le soigner. Tout en lui lançant un regard noir. Luo Xuan esquissa un sourire las mais con. Il leva sa main droite valide et la posa doucement sur mon poignet. Sa voix grave et rauque avait une douceur envoûtante. Tout de toi. Douleur ou mal, j'en suis ravi. Ce compliment soudain me fait rougir. L'énergie du dragon tremble presque dans ma... Je me ressaisis vite, jusqu'à retirer la dernière trace de poison cadavérique. La chair se referme sous l'énergie ancestrale. Guérit doucement. Il souffla longuement. Je le couvris d'un drap. Je me levai pour jeter l'eau noircie par le sang. Soudain, mes veines divines eurent un sursaut puissant. Feu leva la tête, vers la fenêtre. Un ciel clair sans nuages. Un vent étrange et violent s'élevait. Ce vent n'a pas l'odeur du fleuve, mais une énergie très puissante. Une aura meurtrière hautaine. C'est l'épée d'un cultivateur. Luo Xuan sent aussi l'anomalie. Il se redresse brusquement. Ses yeux doux se figent en un puits glacé. Tu l'homme vêtu. Quel geste rapide. Tu as libéré l'aura du dragon ancien. Cette présence divine a attiré les cultivateurs des écoles orthodoxes. Des cultivateurs. Je fronce les sourcils. Peau innocente. La pointe est un trésor rare. Si on t'attrape pour l'os, ou comme élixir du on monte au ciel. Ils ne chassent pas le démon. Ils viennent te prendre, maudit. Dans les airs devant la hutte, un cri assourdissant retentit soudain. Audacieux dragon, tu oses semer le chaos près de la rivière Lin. Tu fais du mal aux vivants. Sors vite pour mourir. Je vais à la fenêtre. J'entr'ouvre un peu. Dans le ciel, flottent 3 immenses navires de jade. Sur leur pont, se tiennent des moines en robe blanche, chaussés de souliers volants. Le chef tient un chasse-mouche. Un vieux moine aux cheveux blancs. Il domine notre petite chaumière de haut. Regard plein d'avidité et d'arrogance. Ce sont ceux du Tianji. Luo Xuan ricane froidement. Poing serré. Des hypocrites à l'air vertueux. Reste dans la pièce. Je vais les arrêter. Il force son souffle de dragon non rétabli. Arrête-toi. Je saisis son poignet. D'une force, le ramenant sur place.
Es-tu fou? Ton venin retiré. Perle instable. Sortir c'est mourir. Je le fusille du regard. Deux lueurs d'or sombre dansent dans mes yeux. Mes œufs. Pas de mais. Je le coupe sans céder. Je le pousse sur sa chaise. Le dominant du regard. As-tu oublié ce que j'ai dit au temple du roi dragon? Luo Xuan se redresse. Je l'ai dit, désormais. Les folles amoureuses du monde, je les réprime. Tu crois mon sang ancien inutile. Je ricane froidement et marche vers la porte en bois. Luo Xuan veut me tirer. Mais voit mon regard ferme. Il retire sa main. Étonné et fasciné. Je pousse la porte. Seul merci. Au centre de la... Les moines du ciel. Une beauté parfaite. Une fille mortelle tachetée. Tous figés. Mais quand le vieux chef vit sur mon front la marque divine sombre et luisante, ses yeux troubles s'allumèrent d'une avidité féroce. Du pur sang de dragon antique. Ciel bénit notre clan. Le vieux tremble d'émotion. Il me pointe du doigt et crie. Petite fille, le dragon aquatique a pris ton esprit. Suis-moi chez moi. Je purifierai ton aura démoniaque. Tu seras mon dernier disciple. Purge-toi. Sois mon maître. Je lève la tête vers ces soi-disant immortels hautains. Un rictus moqueur au coin des lèvres. Bandit déguisé en humain. Vous accourez flairer le butin. Quand les soldats tués au village. Où sont vos écoles nobles? Le vieux monstre est mort. Vous jouez les justiciers. Ma voix claire et forte porte la pression du dragon antique. Provoque une onde de choc visible dans l'air. Le vieux moine démasqué devient furieux de honte. Simple mortel, toi, tu oses manquer de respect. Disciple, écoute, ne lancez pas le sceau. Tuez le dragon dans la maison. Capturez cette insolente vivante. Des dizaines de moines en blanc surgissent. Ils forment des sauts d'épée. Des dizaines d'épées luisantes tombent comme une averse, formant un filet dans l'air. Un filet impénétrable, avec une force mortelle, droit vers notre chaumière. Avec ses vieux faits, n'arrête pas mon dragon. Mon regard se glaça. Une force inouïe et sauvage explosa du bas-ventre. J'ouvris grand les bras. Un cri de dragon perça les cieux. Soudain, mes cheveux flottèrent sans vent. Mes yeux devinrent or sombre éclatant. Un souffle de dragon sombre et or, le souffle ancien et sage, forme un dragon d'or sombre géant dans le ciel. Les épées volantes s'agressivent, au contact du dragon fantôme, ne tiennent pas une seconde, écrasées en poussière par la terreur. Le prétendu bourri, face à la puissance divine absolue, aussi fragile qu'une cruche en papier, le sort se retourne violemment. Des dizaines de pratiquants dans les airs crachent un jet de sang, tombent du ciel comme des pierres. S'écrasant lourdement dans la cri de douleur, le vieux taoïste est frappé par le souffle du dragon. Il se brise le crâne sur place. Du sang coule étrange. Il se stabilise en titubant. Il me regarde, terrifié. Tu n'es pas le fourneau. Tu as éveillé le sang du dragon ancien. Sa voix tremble de peur extrême. Je replie mes bras. L'ombre du dragon devient des lueurs d'or sombre. En moi merci. Je marche sur les débris épars, pas à pas. D'un regard glacé sur ce vieux. Va dire à votre chef du palais céleste. Je lève la main. Joue avec un fil. D'un dragon doré et sombre. D'une voix basse, comme un arrêt de mort. Résonne aux oreilles de tous. Le dragon dans la pièce est sous ma protection. Qui ose toucher une écaille? Je vous réduirai tous ensemble sous cette ancienne puissance draconique en poussière. Ces 4 mots portés par l'effroi du dragon antique frappèrent comme un tonnerre chez Linkang Jiang. Ce vieux taoïste du ciel suprême s'y tremblait déjà de peur. Il voyait ses épées brisées en miettes. Ses femmes sur mes doigts. Un réceptacle sombre prêt à broyer leurs âmes. Les jambes molles. Il s'effondra dans la boue sans dignité. Repli vite repli. Rapport au maître. Linkang Jiang a un vrai dragon antique vivant. Le vieux moine grimpa en hâte sur le bateau de jade branlant. Même les disciples blessés n'ont pu s'arrêter. Comme des chiens errants, ils activèrent le 3 navires dans une vive lueur spirituelle. Sans même oser lancer une menace. Ils s'enfuient. Disparus en un clin d'œil dans les nuages. Voyant le ciel enfin dégagé. Mon dos tendu se relâcha un peu. Forcer ce pouls divin tout juste éveillé est un lourd fardeau pour moi. Quand ma colère s'apaise. Une faiblesse comme vidée de moi m'envahit soudain. Je vacille brusquement. La vue s'obscurcit. Je m'effondre au sol. Pas de sol froid. Je tombe dans une étreinte au santal familier. Luo Xuan a jailli de la hutte. Ses bras puissants serrent ma taille pour me retenir. Sa peur et sa peine débordent. La voix vibre. Je t'ai attrapé dans ses bras. Un faible sourire. Fort, non, je te protège. Promis juré. Mon Dieu est le plus fort du monde. Les yeux de Luo Xuan rougis. Il serre les bras brusquement, comme pour me fondre dans ses os. Il me soulève dans ses bras. Il rentre vite dans la maison. Il me pose doucement sur le lit. Je le vois à cause du geste brûlé. L'épaule gauche saigne encore. Front plissé. Ta blessure est fraîche. Ne force pas ton cul. Luo Xuan ignore sa plaie. Il me fixe profondément. Soulève sa robe tachée de sang. S'agenouille lourdement devant. Il baisse sa tête fière. Prend ma main aux veines son. De sa main gauche bénie, très dévotement, très retenue, pose ses lèvres froides
sur mon poignet tout chaud. Que fais-tu là? Son geste brusque m'a surprise. Je veux retirer ma main. Mais il la serre plus fort. C'est la soumission des dragons au supérieur. Luo Xuan lève la tête. Dans ses yeux dorés brillants brûle une folie plus ardente que les flammes et une loyauté absolue. J'ai cru. Je viens pour te rendre service, pour te protéger toute ta vie. Mais aujourd'hui je comprends. Tu n'as besoin de personne pour te couvrir. Tu es né pour dominer les eaux. Une déesse antique qui plane dans les cieux. Sa voix est grave et rauque, avec un charme qui fait trembler l'âme. Noble dragon pur, ne doit pas toucher le monde. Mais moi, Luo Xuan, puisqu'aujourd'hui, devant tous les disciples, tu dis que je suis à toi. Alors cette vie, ce corps de vrai dragon, portera ta marque pour toujours. Désormais, je ne suis plus le dragon souverain. Je suis l'épée de Meng Qiu, ton tranchant, ton plus fidèle croyant. En l'écoutant, mon cœur s'emballe sans contrôle. Un vrai dragon, tu as tout abandonné pour moi. À genoux, je vois son regard si profond. Je ne recule plus, je saisis sa main. Doucement, j'effleure ses larmes du bout des doigts. Je réponds d'une voix douce. Mon dragon. Si elle était, pas de retour, Luo Xuan dit, joie intense dans ses yeux. Il se redressa, main sur ma nuque. Ses lèvres fraîches pleines de désir. Posé doucement sur mon front. Un baiser sans désir, plus lourd qu'un serment. Soudain derrière la porte, une toux très forcée. Luo Xuan reprit son air froid, me protégeant derrière lui. Un regard tranchant vers la porte. Monsieur Limbeki. Devant la porte entr'ouverte. Ni entrée, ni sortie. Air très gêné. Maître, vous voilà. Je tapote le bras de Luo Xuan, pour qu'il se calme. Le vieux Lin soupira. Il rentra chez lui. D'un air troublé il me regarda, puis regarda Luo Xuan. Ma petite. Le vacarme céleste. Tout le village l'a vu. Tout le monde dit, vous êtes un dieu des 9 cieux. Je suis Meng Qiu, la fille que vous avez élevée. Je l'ai interrompu doucement. Maître Lin secoua la tête. Dans ses yeux troublés, une lueur de regret passa. À mon âge avancé, ces immortels sur leurs épées. C'est toi qui les as chassés, ma petite. Le temple de Lin est trop modeste. Pour toi, vraie déesse. Ni pour cacher le dragon Luo. J'ai eu un choc. J'ai compris le vieux Lin. Aujourd'hui j'ai éveillé mon sang de dragon anti et blessé les disciples du pic céleste. Le monde des immortels est cupide. Le pic céleste ne lâchera pas prise. Si Luo Xuan et moi restons au village, la prochaine fois, ce sera une armée entière d'immortels. Alors merci. Ces centaines de villageois désarmés vont subir une catastrophe. Luo Xuan y a pensé aussi. Il serra ma main. Dit-il d'une voix grave. Le grand-père a raison. Nous devons partir d'ici. Je regardais la rivière Lincang qui m'a nourri 18 ans. Le filet déchiré dans la cour me serre le cœur. Mais je sais que mon destin, depuis que le vieux poisson noir a mordu au petit chef, a quitté la voie des mortels. On y va. Grand-père, pardonnez mon manque de pied. Je ne pourrai plus veiller sur vous. Le gouffre du fleuve est scellé. Les créatures aquatiques se tairont sans. Prenez soin de vous et du village. Le vieux Lin pleure à chaudes larmes. D'une main tremblante, il me reva, mon enfant, le monde est vaste. Ne vous laissez pas enfermer ici. Cette nuit-là, profitant de l'obscurité, Luo Xuan et moi sommes partis sans. Nous avons quitté la hutte. Luo Xuan portait une tenue neuve et son teint restait pâle. Son aura impériale revient. Il me tient la main, au sommet près du fleuve. Le monde est vaste. Où va-t-on? Face au vent du fleuve, je me tourne vers lui. Luo Xuan sourit douce. Ce sourire sous la lune est d'une beauté saisissante. Il m'a prise par la taille. Ses yeux dorés fixent les montagnes brumeuses au fil du fleuve. Direction la mer, le palais du dragon. Son ton est fier. C'est le berceau des dragons. Un filon millénaire. Je vais refaire tes os. Pour que tu maîtrises la force du dragon ancien. Quand on aura des ennuis, je veux que tous les clans d'immortels s'inclinent devant toi. Luo Xuan poussa un cri de dragon. L'eau bouillonna. L'ombre d'un dragon de glace géant se forma sur l'eau. Luo Xuan me tient, saute sur le dragon. Vent hurlant. Dragon de glace s'élève, perce les nuages avec nous. File vers la mer de l'Est. Blotti contre Luo Xuan. La marque sombre brûle mon poignet. Je vois la rivière rétrécir sous. Je sais, l'histoire de la fille du village est finie. La légende du bambou et du dragon ne fait que commencer.